Imibutho eyahlukeneyo yezopolitiko kunye neyoluntu idibanise ndawonye abahlali base-Orlando West ngempelaveki ngeenjongo zokuxoxa ngemiba abajamelene nalo. Eli ibilinyathelo okanye ibilithuba lokuba abahlali bathethe ngokupheleleyo ngemicelimingeni yabo kunye notshintsho abanqwenela ukulibona ekuhlaleni ngethemba lokuba iminqweno yabo iyakufezekiswa. Imibutho amaqela ohlukeneyo kunye nabahlali ngempelaveki badibene ndawonye kwindawo yase-Orlando West ukufumana izisombululo kwimicelimngeni ilizwe ejongene nalo. Injongo yale ndibano kukugxininisa ukubaluleka kobumbano nokuthetha ngazwinye ukwenza utshintsho nokulwa ngempumelelo awona madabi ilizwe elijamelene nawo. Citizens dialogue, it's whereby we organized in namanyama political parties and NPOs. We are able to engage in the national dialogue. We are the ones laba abahlala emphakathini, we are the ones that are facing issues like crime, drugs and everything. So it's time for us to stand up for our things and voice out our frustrations. Now we have made this platform ukuthi abantu beze ngobuningi babo. South Africa is a crime scene, isisengxakini South Africa. So ke ngoku sithethe nawo wonke amasebe ahlukahlukene ukubana asihlanganeni and find each other, because we've got a problem with land, we've got a problem with the sovereignty of the state, we've got a problem with security. So sinenkinga ezininzi man. Eli nyathelo alipheli nje kuphela kwindibano kodwa lijolise ekugqithiseni imiba etshisibunzi kwinqanaba eliphezulu ukuze iphononongwe ngokungxamisekileyo. Khona manje everyone will be able to tackle i-issue yakhe ukuthi mina this is the solution that I have ukuthi asilungiseni into ethize. For an example, omunye uzofike ethi ucela ukuthi kube nama-cameras because estradini abantwana bayasneshwa yimoto bathathelwa ama-cell phones bayalahleka, so bacela ama-camera. We are going to write that in pants, then we'll be able to take the petition siyithumele to the presidential office ukuthi nazi izinto abahlali abakhala ngazo. As much as you are going to represent i-national dialogue, here is what we are saying as ama-Sowetans. Le ndibano yenye kwezininzi ezizayo kwaye abahlali bayabongozwa ukuba babe yinxalenye yazo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka, eOrlando.